wedi arwain at datgoedwigo trofannol a byd paid â hyd yn oed cael i ddechrau siarad am trachod masnachol yn rheoli a defaid dynol beth i brynu a peidio brynu. Lwch mae'r plastig yn gyflymach na plastig dwytha ac mae'n mor uchel wneud eich llygaid dim hyd yn oed sylwi'r gwahaniaeth. Mae'n wir i chdi, mae'r arafna presennol gyda'r bon poblogaeth a dilys y byd i fydd angen planed newydd yn fuan iawn. Ti'n meddwl fedra ni gael rhywun call fel Socrates i'n harwain ni eto? Beth bod wedi yn ôl a mae fod yn rhy ddannus. Mae drygioni yn aml cael meddwl yn rhaid da cyn ei amser wedi cael ei sychdi. Pandemic. Roedd yn rel o brawd. Be sa'ch chi yn neud? Rhyfel. Mae'n eich di gael syth i seithau at ddynoliaeth. Ydy rhyfela digon ar hel. Os wneud i gan y gorfod yn gan i'r o swynaldi. Honna, unig ffordd iddynt osgoi dy holl nesmwynaldi wedi wneud hyn ar laddiad byd digwyddiadol. Mae yna pandemig ymlaen ar yr eiliad yma. Efallai fedri di fod yn fwy iawn eto ac ymarfer iachau pobl.